Salut les amis du prog. Ce matin, je vous propose de préparer de la confiture de mirabelle. Ça vous tente? Non? Elles sont bonnes pourtant, hein, je vous assure, ça vaut la peine. Sinon, je pourrais vous montrer comment fabriquer le vaisseau Apollo en Lego. Ça vous tente? Pas plus? Dans ce cas, on va parler de rock progressif, hein, pas le choix. Je m'en veux énormément, j'aurais dû participer au crowdfunding de Nine Skies. Neoprog avait couvert leurs précédents enregistrements avec de l'enthousiasme, et pourtant, je n'ai pas commandé 5.20. C'est en tombant sur le clip Porcelain Hill avec Damien Wilson au chant que j'ai regretté ma radinerie. Et quand j'ai voulu rattraper le coup, c'était trop tard, l'édition CD était déjà épuisée. Alors c'est en Alac que j'ai d'abord écouté le nouvel album de Nine Skies. Le collectif niçois navigue sur des eaux progressives entre Porcupine Tree, Opeth et Genesis. Ils chantent en anglais comme de trop nombreux artistes français sur des formats de 2 à 6 minutes, s'offrant au passage le service de John et Steve Hackett ainsi que de Damien Wilson. De quoi attirer à eux un plus large public. Et ça semble marcher. Nine Skies est un des groupes montants de la scène progressive française. La pochette façon huile sur toile représente un médecin du XIVe siècle, un docteur peste avec sa robe noire, sa fraise blanche et son bec de corbin. Il tire une charrette transportant les bustes des présidents américains, Washington, Lincoln et un troisième que je n'ai pas identifié. Ma culture américaine, elle n'est pas terrible. Sur les 11 morceaux de 5.20, 3 sont instrumentaux, Beauty Decay, Diomine et Acristas, des pièces qui errent agréablement un album d'une cinquantaine de minutes. Le rock progressif de Nine Skies respire beaucoup grâce à ses touches folk, les guitares acoustiques, son piano, le violon, le saxophone, un disque plus acoustique qu'électrique, où seule la guitare de Steve Hackett densifie la trame. Vous pourriez penser que mes titres préférés seraient Porcelain Hill ou le Wilderness, Genesisien, étant donné ma passion pour Damien et Steve. Mais non. Ce sont Colorblind, aux couleurs d'Opeth, Golden Drops, qui possède un je ne sais quoi de Wilson, Old Man in the Snow, aux accents d'harmonium, et Smiling Stars, le titre le plus long avec 6 minutes et 20 secondes, qui ont toutes mes faveurs, sans parler des 3 instrumentaux. Parfois, le chant en anglais sonne un peu franchouillard, Above the Tide ou Godless Land, mais pas de quoi fouetter un chat. Par contre, en live, comme dans celui de Progambos, ça pique un peu quand même. Pas de doute, 5.20 est le meilleur des 3 albums de Nine Skies. Le groupe a énormément progressé sur la composition et le chant, trouvant peut-être également leur identité musicale sur ce nouveau disque. Et au moment où j'écris ces dernières lignes, le groupe a réédité le CD que je peux enfin écouter sans allumer mon Mac. Merci à la quinzaine de personnes qui suivent régulièrement ces chroniques en images. Lundi, nous découvrirons ce qu'est devenu le groupe Frequency Drift. D'ici là, bonne semaine à tous et à toutes. Salut !